bada bum bada bum bada bum. Hey bada bum bada bum bada bum. Masak icip enak ada di sore-sore seru. Macarena. Bareng para Harsha Sara di Macarena. Makanan rasa enak. Hey Macarena. Cuma di Delta FM. Selamat datang di Macarena. Rasa enak. Enak. Nah, ini sekarang sama Twinda Ramadhati sama Yes. Taufik Effendi. Mau masak-masak apa nih, Om? Hari ini kita akan bikin bahasa Indonesianya kalau nggak salah adalah sandwich panggang isi telur, ayam, keju, daging, pakai teriyaki, mayones, mustard. Wow. Kayak rame gitu ntar di mulut nih ya. Aduh. Seperti dia. So, hari ini adalah sandwich panggang yang Isi ya? lagi hits banget ini ya. Lalu ini kita goreng sedikit, bukan goreng sih, hanya di grill Ya. tanpa minyak, ya di wajan anti lengket aja. Lalu Ini kita dioles-olesin olesin sama Teflon gitu ya. teflon gitu. Terus habis ini gua olesin dengan saus teriyaki yang homemade sedikit. Sekarang yang kalau di dunia chef namanya kita ngebangun lapisan rasa dari the layer of the flavor. Oke. Jadi dari kalau masak itu kan kita mesti mikirin tentang rasa dan tekstur. Rasa kan ada asam, manis, asin, gurih, pedas. Ya. Tekstur itu ada empuk, lembek, garing, keras, Garing. kriuk, garing. Nah, ini juga kayak gitu loh. Oh. Dan itu yang paling atas ya. Kemudian yang paling atas ini juga yang tadi kita bikin, ini adalah mayones honey mustard. Komposisinya dong, Om. Komposisinya, kan kamu cerita, kan kamu yang bikin. Oh iya, jadi aku tadi disuruh komposisinya mayonesnya 2 sendok makan, mustardnya 2 sendok teh, terus si honey-nya gitu. Seemprit. Dikit aja. Sejumput. Kalau orang Sunda mungkin bilangnya seha. Seha. Seetik. Inilah dia sandwich isi telur, daging Daging keju, smoke beef, Daging sapi asap, daging ayam asap, telur, terus teriyaki yang dioles sama yours truly, Taufik, dan roti yang diolesi mentega dengan sangat profesional sekali oleh Twinda Ramadhati. And bababum, this is it. Our sandwich special from Macarena. Cuma di Delta FM.